É kuma de pessoal, pa bo ki sa ta prokura novidadi kriolu, N kre fla-u ma bu sta na kanal sertu. Ba ta txiga y xinta ku moda. Poi like, partisipa na komentariu, inskreve si inda bu ka inskritu y txoma kel vizinhu. Sin, kel kazal di vizinhu ki alvês ta diskuti, ki la di bu kaza bu ta obi rabulisu. Ya, Mogari lansa un múzika diresionadu pa es, pa kel kazal la. Mas antis, N ta traze-u Mister Hugh ku se tema Kriolinha. Videoclip dja sta ta roda na YouTube, txeka un txerinhu. Mas antis, N kre faze-u un pergunta, Bo éra kapaz di perdoa un traison? Sin ô nau? Dexa na kumentáriu i pamodi ki bu ta perduaba ô bu ka ta perduaba ô en ki sirkunstánsia bu ta perduaba. Nha kriolinha N kre do tudu di mi Basta bu fla-m si. Kenha tanbe ki lansa un múzika muitu sabi é KDE, el ki djunta ku MPS pa traze tema sodadi. Izatu, kenha ki ka ten sodadi di un algen ki sta distanti? Sertamenti bu ten algen ki sta ta mexe bu korason i bu ten vontadi pa dia txiga pa nhos da kel abrasu, ô nau? Nton é proposta di KDE, nhos fika ku un txerinhu. Sodadi manu la na sela Sodadi di nha ex pikena Sodadi kes tempu ki N ta sta Ku nhas amigas dentu festa Sodadi nha manus ki oji dja bai. Nostalgia é novu videoclip di Kaskalifa. Videoclip dja sa ta roda li na YouTube. N ta traze un padás, si bu xinti interesadu bu pode bai piskizal ki bu ta enkontral. Omi pode morre ma obra ta fika Kontinua ta kria sen limita pensamentu Kada ken ku se talentu Ami é rapa di getu É si ki mi ta pensa Txeu bes mi dja N peka. Agora nu bai pa asuntu ki supostamenti da titulu a es vídeo. Sa ta fala nhos di Gary ku tema dja sta bon. Exato, Gary sa ta prepara nome Arrête, je suis là au travail. Pessoal nha galu es hora li e ta faze show, sa ntende? Nton, nhos sabe, alvez ta koinsidi ki N sa ta Dja sta? N pode faze vídeo go? Ok, pessoal, N sa ta fala nhos di Gary ku si novu tema dja sta bon. Un tema ki ta ben traze temátika di rekonsilia. Uh la la! Ok, Gary ta fla si, Aprenda a ouvir e a falar o que sente. Aprenda a respeitar quem está ao seu lado. Algumas crises indicam que o fim é a melhor opção, mas não. Nu fala, nu intende. Quero fazer dar certo, quero lutar por nós. Epá, Gary ta fla ma el é ka ta termina un relacionamento si ka sa ta da certo. Ma el ta xinta, ma el ta konbersa, ma el ta tenta rekonsilha ka si pa ki kuzas fika dretu. Má nu sabe ma tanbê ten txeu relacionamento ki mesmu ku diálogu pode ka sa ta da certo. Ten kuzas ki ta ser ripititivu, ta kaba pa kansa i alvês tirmina pode ser un opson más dretu nes kazu. Má si ten momentu ki nhos debe xinta, nhos dialoga é sénpri inportanti pa fortalese i pa sabe kuzê ki sta ta pasa i undi ki nhos pode muda pa ki kel relasionamentu da sértu. Ka simé? Pamodi alvês nhos ta kai na diskuson, na géra, na briga, na maxuka kunpanheru i kel é ka bon. Diálogu é sénpri midjór opson. Pa txiga midjor konkluzons ou pa tra midjor nome arete galo pessoal nhos fika ku gari ta faze videoclip di dja sta bom. Bom pessoal, kel-li foi vídeo di oji, ka simé, na kompanhia di nos galu, uh, inda ka ten nomi. I na komentáriu si nhos txiga te li nhos dexa un nomi pa el.